Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Loron di'ak ba maluk telespetadores Televizaun GMN, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hasoru malu fali ho ha'u, Saturnina Fernandes, iha programa Sabor a Timor. Telespetadores, hanesan epizódiu hirak liubá, ami aprezenta ba ita-boot sira hahán ba trajetu sira, liuliu haree ba parte nutritivu nian. Ohin, ha'u hakarak atu konvida ita-boot sira atu ita promove ita-nia produtu lokál ne'ebé mak iha, hodi prodús ba hahán ne'ebé mak bele kompete mós hanesan ho restaurante sira seluk ne'ebé iha kuziña internasionál ka kuziña Oriente nian. Di'ak telespetadores, atu habadak ita-nia tempu, mai ita hamutuk hodi haree prosesu halo menu sira ne'ebé mak ohin ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira. Iha epizódiu ida-ne'e, ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira menu rua. Primeiru, bife midar-siin. I segundu, sedok batar uut. Di'ak telespetadores, mai ita hamutuk haree prosesu husi menu ne'e ida-idak. Ba dala uluk, ha'u sei hatudu ba ita-boot sira midar-siin bife ou bife midar-siin. Dala barak liu, ita koñese midar-siin husi na'an fahi. Ohin ha'u hakarak atu enkoraja ita hotu hodi utiliza fali na'an karau hodi bele halo midar-siin. Di'ak, atu halo menu ida-ne'e, ha'u hakarak atu hatudu ba ita-boot sira ingredientes ne'ebé mak ita sei utiliza. Iha ne'e na'an karau, na'an karau isin di'ak, ita bele foti parte lombu nian, tanba ne'e mak na'an isin di'ak. Ho ninia temperu sira, ita sei utiliza liis-mean, liis-mutin, iha mós nozes, iha língua Indonézia karik ita bolu pala. Ita sei uza masin iodiu, pimenta, sukaer ne'ebé mak ita foti de'it nia been. Ami prepara kedas ona sukaer been. Hamutuk mós ho moilu soja, no mós mina ne'ebé mak sei kompleta liután ita-nia menu ida-ne'e. Di'ak telespetadores, oras ne'e ita tama ba iha prosesu atu halo bife midar-siin. Uluk nanain, ita-nia na'an ne'ebé mak ita sei utiliza, ita ko'a halo modelu bife, iha ne'e ami ko'a prontu kedas ona. Bife ida-ne'e ita sei da'an uluk, hafoin mak ita hasai fila fali, i ita bele halo midar-siin. Maibé hakarak fó-hanoin nafatin ba telespetadores, katak wainhira ita prodús hahán ruma, buat ne'ebé mak mais importante, kuidadu mak ijiene. Tan ne'e, antes ita atu halo servisu, keta haluha katak tenke fase liman ho momoos ho sabaun, molok ita halo servisu. No mós ita-nia ekipamentu sira, no ingrediente sira ne'ebé mak ita utiliza, ita tenke fase uluk hotu. Di'ak, telespetadores, mai ita hamutuk akompaña prosesu halo bife midar-siin. Tanba ita-nia bife ita ko'a hotu ona, agora ita hatuur bee para depois ita bele da'an. Ita da'an bife ida-ne'e mais ou menus tanba nia na'an karau parte lombu nian, entaun na'an ne'ebé mak isin di'ak no la presiza tempu naruk liu. Ita da'an mais ou menus 15 minutos. Maibé wainhira ita haree bee komesa manas ona, ita bele tau. I iha bee ida-ne'e ita bele tau masin, atu nune'e bele fó sabór, bele absorve iha na'an nia laran. Antes orsida ita sei halo midar-siin. Tanba se ita la tau masin, orsida ita halo midar-siin, dala ruma temperus ladún absorve iha laran. Entaun, ita presiza tau masin uitoan iha bee ne'ebé mak ita hatuur. Mais ou menus kanuru-sá nian isin-ida. Se ita haree katak bee morna ona, ita bele hatama ona na'an ba. Telespetadores, ita husik nia da'an lai pelumenus 15 minutus. Hafoin mak orsida ita hasai fila fali para ita halo midar-siin. Husik nia iha ahi leten, ha'u bele prepara temperu sira, liis sira ne'ebé mak eziste, ita bele ko'a prontu hodi hein na'an ne'ebé hatuur iha ahi leten. Oke, liis mutin mós ita bele ko'a, maibé liis mutin iha ne'e ita utiliza mais ou menus rua ka tolu. Di'ak, telespetadores, temperu sira prepara ona, ita hein ita-nia na'an nakali i tasak uitoan lai, hafoin mak ita hasai, hanesan minutus ne'ebé mak ohin ha'u dehan ona, 15 minutus, hafoin mak ita bele hasai. Di'ak, telespetadores, depois de 15 minutos, ita-nia na'an mós tasak ona, entaun ita hasai husi ahi, atu nune'e ita bele halo midar-siin. Ita hasai husi ninia been, atu dehan de'it katak na'an been ne'ebé mak iha, ita bele uza hanesan stok, hodi bele halo fali sopa mós di'ak, i ita bele halo fali sai hanesan líkidu ba modo sira seluk mós di'ak tanba nia nakonu ho proteína. Di'ak, agora na'an ne'ebé mak iha, ita presiza tempera ho nozes, ho mós pimenta sira ne'ebé mak iha, i husik nia pelumenus minutu ida ka rua, atu nune'e temperu sira-ne'e bele absorve, ita prepara ita-nia taxu atu bele halo midar-siin. Agora ita tau nozes. Ohin tau masin uitoan tan, hamutuk ho pimenta, agora ita tau pala rahun. Di'ak, ita kahur hanesan ne'e, ita husik lai. Se taxu manas ona, ita bele tau mina. Iha ne'e ita utiliza mina, bele mina nuu virjen mós di'ak, ou mina nuu ne'ebé mak te'in nian mós di'ak. Maibé se la iha, ita bele hola mina ne'ebé mak iha supermerkadu. Mais ou menus kanuru isin rua, kanuru han nian ne'e. Oke. Atu labele mina demais. Tanba ita-nia na'an ne'ebé mak ohin ita utiliza iha ne'e kilu ida. Ita tau liis mutin. Telespetadores, menu ida-ne'e ne'e fasil liu, la presiza téknika ne'ebé mak komplikadu, tanba na'an ita da'an ka eskalda, maibé pelumenus tenke halo tasak uitoan. Hafoin ita fila liis sira-ne'e, depois ita tau i temperu sira tuirmai, sukaer been, masin-midar, tuir-tuir malu hanesan ita halo midar-siin seluk. Se ita presiza líkidu ka haree ba mamaran demais, ita uza ninia stock ne'ebé mak ohin iha. Atu fó gostu, la presiza foti bee seluk. Agora ha'u tau sukar bee. Ita tama ba iha prosesu midar siin nian tanba sukar bee mak halo nia siin. Orsida midar ita aumenta ho masin-midar. I moilu soja ne'ebé mak dose. Agora ha'u tau masin-midar. Se kanuru xá nian, entaun ita tau dala rua, isin-rua. Tuirmai, moilu soja. Moilu soja ne'ebé mak dose, ne'ebé midar. Mais ou menus kanuru han nian ne'e isin-haat. Atu bele grosu. Morin ona, telespetadores. Antes fó ba ema seluk atu konsumu ka ita rasik, uluk nanain, ita ne'ebé mak koziñeira iha dapur, presiza koko uluk, hatene uluk nia sabór, hafoin mak fó ba ema. Entaun agora koko lai nia gostu ne'e oinsá, keta meer demais liu karik. Ha'u hanoin husik nia nakali ba, minutu ida, ha'u bele prepara bikan para depois orsida wainhira tasak ona, ha'u hamate ahi, ha'u bele halo empratamentu. Pratus ne'ebé mak atu uza prontu ona, agora ita bele tau ona iha nia fatin, hodi nune'e ita bele mós halo enfeita ka tau garnish ruma para halo bonita ita-nia menu ne'ebé mak iha. Agora ha'u suru iha bikan. Di'ak telespetadores, ita-nia bife midar-siin nia rezultadu mak ne'e. Telespetadores, hafoin ita-nia menu primeiru, agora ita bá halo menu daruak husi epizódiu ida-ne'e mak sedok batar uut. Hanesan baibain, molok menu ida ita atu halo, ita presiza hatene ingredientes. Sedok ne'ebé mak iha ne'e ha'u hakarak atu aprezenta, sedok ne'ebé mak simples liu, ho ingredientes ne'ebé mak uitoan. Iha ne'e ita tanba nia sedok batar uut, entaun ingredientes prinsipál iha ne'e iha batar uut. Ita-nia batar ne'ebé mak ita dulas, depois foti nia uut. Batar ikis. Ita utiliza mós ai-dila tahan ne'ebé mak nurak uitoan. Bele mós uza baria nia tahan. I iha lakeru tasak. Sei fó gostu liu, fó sabór ka morin ne'ebé mak kapás, ita utiliza ita-nia derok tahan. Atu halo nia midar, klaru katak ita utiliza masin iodiu. Di'ak telespetadores, atu halo sedok batar uut, hanesan mós ita-nia inan sira ne'ebé mak uluk tempu antigu sira gosta halo komida ida-ne'e. Ohin ha'u hakarak atu ita haree fila fali tanba kuaze atu lakon, entaun ita bele hamutuk prodús fila fali ita-nia menu sira ne'ebé mak kuaze lakon. Iha ne'e ami fó hanoin fila fali ba ita-boot sira. Entaun mai ita haree prosesu oinsá atu halo sedok batar uut. Uluk nanain ita hatuur bee. Wainhira tempu avó sira-nian sira utiliza sana rai hodi halo sedok ida-ne'e. Maibé tanba ita-nia tempu agora, tempu ne'ebé mak komesa avansadu ona, entaun ita bele utiliza sana ne'ebé mak ita iha, ho mós ahi iha ne'e ita bele uza gás, maibé avó sira halo uza ai-sunu i ninia sabór gostu liu i orijen duni. Maske nune'e, maibé ita hakarak promove nafatin, entaun ita bele utiliza ekipamentu sira ne'ebé mak ita iha. Ita hatuur uluk lai bee, wainhira kuandu nia komesa atu nakali, la presiza to'o nakali liu, maibé ita haree komesa manas boot ona, ita bele tau lakeru. Entaun lakeru ne'ebé mak iha ne'e, ha'u foti pedasuk sorin, ita bele ko'a halo ki'ikoan, nune'e nia bele dodok lalais. Ita ko'a halo ki'ik de'it. Iha ne'e ami halo sedok ne'ebé mak simples liu. Se ita-boot sira hakarak atu aumenta tan ho fore ruma, ne'e kriatividade ita sira ne'ebé mak hadomi área kulinária. Ya, agora bee komesa manas ona. Ita bele tau lakeru. Ita husik nia atu nakali uitoan. Ha'u hakarak mós atu prepara dila tahan ne'ebé mak iha. Ita husik lakeru ho batarikis ne'e tasak lai, i lakeru dodok uitoan lai mak foin tau ai-dila tahan. Ikus liu mak ita tau batar-uut, tanba wainhira tau batar-uut, ita tenke kahur, kedok didi'ak atu nia labele kafuak. Wainhira tau batar-uut, ita kahur didi'ak hotu ona, nia maran ona, ita taka ahi. Se uza ahi klakarik, ita husik nia hanonu uitoan iha ahi leten, pelumenus minutu 5 to'o 7 hanesan ne'e, hafoin mak ita bele hasai. Ekipamentu sira hanesan ne'e mós, ita bele hatún, redús de'it ninia manas, tanba iha ne'ebá bele sai ahi ne'ebé ki'ik liu. Entaun ita hein uitoan atu lakeru ho batarikis ne'e tasak lai mak foin ita kontinua ita-nia. Di'ak, telespetadores, lakeru ho batarikis tasak ona, dodok ona, agora ita tau ai-dila tahan. Ita bele tau masin. Mais ou menus kanuru xá nian hanesan ida. Telespetadores, kuandu ita haree ba mak nia komesa maran ona, ita para, i depois ita bele taka nia matan para hanonu uitoan. Wainhira nia tasak ona, nia komesa maran didi'ak. Di'ak telespetadores, ita-nia sedok tasak ona, entaun agora ha'u atu halo empratamentu para depois ita bele fó ba ita-nia maluk sira, ka ita-nia oan sira, ita-nia membru família sira bele konsumu. Di'ak telespetadores, rezultadu husi sedok batar-uut mak ne'e, ha'u halo ona empratamentu. Pelumenus ita-nia bikan ita halo bonita uitoan atu nune'e bele atrai ida ne'ebé mak atu konsumu. Entaun rezultadu husi sedok batar-uut mak ida-ne'e. Sei oferese hamutuk ho bife midar-siin ne'ebé mak ohin ha'u aprezenta uluk. Iha ne'e bife midar-siin, bife na'an karau ne'ebé mak hodi halo midar-siin. Mais gostu liu wainhira ita oferese hamutuk ho budu pepinu. Budu pepinu ne'e hanesan ita hotu hatene, ita-boot sira bele troka hakarak budu tomate ka budu bilimbi, konforme. Maibé iha ne'e ha'u hakarak atu halo ha'u-nia menu ida-ne'e sai furak liu, entaun ha'u oferese hamutuk ho budu pepinu. So, telespetadores, ida-ne'e mak produtu ka menu sira ne'ebé mak ha'u aprezenta ba ita-boot sira iha epizódiu ida ohin. Kontente ita-boot sira akompaña ona ami-nia programa ida-ne'e durante minutu balu nia laran. I hein katak ita-boot sira mais interesante atu akompaña nafatin programa Sabor Timor iha ami-nia kanál GMN TV. GMN TV, lori Timor ba mundu. Obrigada ba ita-boot sira-nia akompañamentu i obrigada i adeus.